Nyob zoo na, coj nej los saib tus nyuam nyuj no na, tus nyuam nyuj no nrau txawj kub kawg li thiab. Nyob zoo tij laug, koj tus nyuj no koj cab qhov twg tuaj nrau ntawm no? Sab Poom Xees yom. Koj lub npe hu li cas? Vam Kub Yaj los? Vam Khwb yom. Koj nyob kiag lub zos Poom Xees ntag as? Koj tus nyuj no koj yuav los xwb los yog koj ua tu hauv tsev os? Tu hauv tsev xwb yom. Hnub no nrau twv nyiaj me ntsis thiab los tsis twv li? Pas yog. Tus nyuam nyuj no pas tas tso nrau me ntsis lawm thiab na, teb nyo ntshis xwb kuj nqa hlo lawv tus ib kub kiag thiab, ua rau lawv tus ntshai kiag thiab na tus no na. Nej ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam cov nyuj txawj kub thiab nyuj siab tawv tus no, cov phooj ywg lawv sawv daws kuj hais zom zaws tias tus no siab tawv kawg li, lawv nqa txog ob kub peb kub los kuj tseem nyob tus yees thiab, tsis tau ntshai leej twg tus kiag thiab no na tus no na. Koj tus nyuj no koj khwv tias muaj hnub nyoog li tsawg xyoo no lawm? Pas yog. Koj tus nyuam nyuj no zoo nkauj kawg na yog. Ua cas puas tau muaj phooj ywg leej twg tuaj yuav muab nqi li cas rau koj, lawv muab txij li cas lawm os? Ua koj sim tham ib nyuag los rau kuv saib yom, yog tias muaj tus nyiam no yuav txij li cas koj thiaj yuav tso tau yom? Yog tias muaj lub siab xav tias yog lawv muab txog nqi tiag thiab no los kam thiab no ces tham ib nyuag los mas. Tseem xav tu heev yom. Ua li na yog ntawd na. Tus nyuj no kuj yog tus nyuj kub tsis ntev pes tsawg thiab ntag na, tab tom zoo nrau xwb. Pas tas no peb kuj muab tso nrau, lawv muab tso nrau ntawm no kuj nqa ib kub zoo kawg li thiab. Tus nyuj kuj tsis tau yog nyuj loj loj thiab nyuj phaj nrab na tus no na. Kuj yog nyuj phaj nrab thiab xwb. Yav tes yav taw kuj zoo nkauj li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyuj mos xwb, nyuj muaj hnub nyoog li ntawm yuav mus rau 5 xyoos no xwb na. Ntsia sab saum nrab qaum mus zoo li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub yim nyob siab siab tsawv. Nyob saum nrab qaum saum no muaj ob lub yim na. Tij laug, koj tus nyuj no saum nrab qaum no muaj ob lub yim na yom? Ob lub yim na, nws muaj cov plaub sib tshuam nyob saum nrab qaum no tib si na. Koj tias neeg coob npaum cas los? Nyuj nyiam nrau kawg li no. Lawv tuaj muab li cas rau koj lawm? Lawv yeej tuaj muab peb luab txhiab lawm thiab. Phooj ywg no kuj tsis tau kam thiab no na. Tus no txawj na, tus no na. Yog leej twg xav nrhiav cov nyuj txawj txawj ces tuaj saib tus no na. Tus phooj ywg no nws kuj hais tias nws nyuam qhuav muaj ib tug no xwb nws kuj yuav tsis tau kam thiab no tab sis yog tias yus nyiam no los tuaj saib na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua cas koj puas nco koj tus lej xov tooj lawm, thov koj tus lej xov tooj saib yom? 2855. 4519 ntawd yom. 020 na ib tsoom phooj ywg na. Muaj leej twg ho nyiam nws tus nyuj no no los ho hu xov tooj tuaj rau nws thiab, nws yeej hais tias tej zaum nws yeej tsis tau kam thiab no. Ib tsoom phooj ywg na, npaj siab, peb mam li sib cog mus saib dua lwm tus na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj thaij nyuj nyob rau ntawm Noom Hiaj ntawm no na, ntawm no na. Sawv daws noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyuj no nyuj ntau xwm tiag tiag. Coj nej mus saib tus txiv ntxawm Xaiv Suav Muas nyob rau lub zos Pha Luam na. Yawg kuj, yawg tus maum nyuj kuj yug lawm ib tug me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg ces zoo kawg na. Rab kub no, tus kub no kuj tuaj tau ib nyuag ntas zog tiam sis yog txawj mas yeej yuav tsum nrau laib li na tus no na. Ob tug ntsis kub muaj ntsis plim tsawv yom. Leej txiv thaum me zoo no thiab yom. Zoo nkauj npaum li nej pom no na cov phooj ywg na, tus nyuam nyuj no na. Nyuam nyuj no neb puas tau pom nrau kiag? Nrau ob cuam lawm yom. Nws xyaum nrau xwb ces tsuas li ntawd los. Nkaug ze ze xwb yom. Neb tib tug no xwb los yog neb tseem tshuav tsawg tus thiab? Tus zoo heev tus no xwb ces tus ntawm nkuaj ntev ntshe ib tug me nyuam qhuav ib xyoos ntau kub ntes ib ntiv tes nrau. Tus no, tus no neb tso nrau ob zaug ntawd yeej tag nrho thiab os? Ib zaug swb ib zaug yeej. Ib zaug swb ib zaug yeej yom. Nrau tib tug qub. Yeej ob zaug swb ob zaug, wb tso plaub zaug. Ob zaug nram qhov tiaj ko xwb wb rub tsis tau nkag qab txhab pog nrad luaj raws. Tso nrau qhov nqaim dhau. Pab tom qab cas nrau tom tshav loj nrau nrau tsim nyog kiag txog siav kiag ces tus vauv tus yij sawm tus tais. Neb xav tias tus nyuj no muaj tsawg xyoo lawm os? 3 xyoos tim tam sim lub 7 hli ntawd lauj. 3 xyoos tim tim yom. Nyuj 3 xyoos loj no loj tas zog thiab na yom. 3 xyoos tim lub hli no ntawd peb tua tua nroj teb nplej ces xya kiag tus no ces rov qab cog nplej no ntag. Rov qab txog lub 7 hli no, lub 7 hli no kiag. 3 xyoos tseem nkaus. Nyuj 3 xyoos loj no yeej loj zoo kawg kiag thiab luaj no yom. Thiab tes taw loj kawg lawm yom. Ntsia ntsoov loj ntag tus nyuj no thiab ntsia ntsoov kub ntes na. Ib vas thiv ob vas thiv koj mus zas zoo nkaus tshoom ntau zog ntag kub. Nyuj loj zoo thiab kub ntev zoo heev yom. Puas tau muaj leej twg tuaj taij yuav kiag? Tus phooj ywg Paj Tsab nyob qhov twg? Tuaj xyuas kiag ib lwm ces tuaj taij taij muab tus nyuj thaij lawm ces rov qab hu xov tooj tuaj taij ob lwm kuv tsis kam. Yog ua cas koj ho tsis kam? Nyiam dhau, yug siab zoo cas. Qhov leej txiv kuv tuaj mus yuav puag nram Laj Khoi Cas los yuav pem tsib rau rau nrad kuv yuav nrad los. Ces koj xav tias koj nyiam dhau lawm koj yuav tsis tau kam li no. Txhob hais koj, hais koj cov phooj ywg, hais koj cov phooj ywg lawv hnov lawv tu siab dhau. Tab tom kiag tso tus no xyoo no mus tso ob xyoos, tshuav tsib rau tus maum seb puas tshwm li cas ntxiv. Txhob hais koj mas yog tias ho muaj leej twg nyiam no los yuav tsum tham ib nyuag lo seb txij li cas yus thiaj yuav tso lawm mas. Lawv nyiam tas zog li thiab tiag. Tus niag uas yus nyiam nyiam na, ho yog thaum yus xav tias niag no cas rhuav plhub luaj no los luag yeej tsis nyiam li thiab tiag thaum ntawd na. tsis zais ntswg, pliag los tuab tag zog. Yim pob pliaj nyob li no na. Yim pob pliaj nyob qis zog lawm. Li no yeej tseem tau ntag, yim pob pliaj na ib txhia tseem poob nram hav zog thiab. Plaub caj dab sib tshuam siab siab tsawv na. Yuav luag nto pem qab ntsov no na. Ho lub yim hlua tswb mas los pob nram lub qhov qwb kiag xwb na tus no na. Nyob qis qis rau nrad na. Tus yim caj qaum ces nyob li thaj tsam li ib dos thiab ib xib ntawm lub qab ntsov na. Me nyuam nyuj 3 xyoos luaj no tsis yooj yim thiab yom. Loj xoom qhua li thiab ntag. Tsis ntawm pob tw mus zoo li no na. Tes taw loj kawg li na tus no na. Ob ceg zoo no na. Tus no nkawd nyuam qhuav cab nram tshav los txog ntua no xwb na. Tseem txog txog siav no xwb na, nyuam qhuav los nram tshav los. Tseem txog txog siav nkawd cab puag nram chaw qis los na. Nyuam qhuav los txog ntua ntawm tsev no ib pliag zoj no xwb. Ib ob hnub no nkawd yuav xa rov qab mus nram tshav na. Tham ib los mas yom, tham ib los, yog tias ho muaj leej twg nyiam los lawv thiaj li xav hu rau yus mas. Txhob rawm maj kiag li. Yog li ntawd no li cas los kav liam, thov tus lej xov tooj yog ntawd na. Thov tus lej xov tooj rau no ho leej twg ho nyiam no los nim no nqa kiag 14, 15, 16 peb tus lej no ib tug tuaj pov rhees cab xwb na. Kuv pom tawm ib tug ib yam li lawv muab tso xov tooj tawm, kuv nug kiag xov tooj rau tias nyob puag mus cab rau, tus nyob tso tawm muag los puas kam muag, lam muab tso tawm xwb tsis muag kiag. Tham mas, tham koj tus lej, qhia koj tus lej xov tooj yom. 030 9237 971 yom. Li ntawd na. Muaj phooj ywg leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug nkawd tus me nyuam phawj nyuj no no los ho hu xov tooj tuaj rau tus txiv ntxawm Xaiv Suav Muas nyob rau ntawm lub zos Phav Luam ntawm no na. Nyob hauv lub zos no ces cov nyuam ntsuag nyuj no tshuav tus no thiaj zoo nkauj tshaj plaws xwb na. Dua li cov ces nyuj pob thawj tej dog dig xwb na. Nyuj no leej txiv los sab uas tsib ib rau sab nrad los na. Tam sim no tshuav yog no lawm xwb ces nkawd thiaj li tsis tshua xav muag rau qhov tias xav cia ntaus maum no tiam sis kuv xav tias yog leej twg nyiam no tej zaum nkawd kuj yuav kam thiab xwb na. Yog tsis nyiam los tsis ua cas na, nyiam los kav tsij tuaj nrog hu rau nkawd tham na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Coj nej los saib nkawd tus me nyuam phawj nyuj li no xwb na. Muaj sij hawm peb mam li ncig rov qab los saib dua lwm zaus ntxiv na.